sadar tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya next session mungkin kita buat perdebatan yang lebih semangat remisi benar Kak. Udah follow room kita dan juga Oke, sudah tersedia orang tua kita yang di atas. Terima kasih untuk kehadirannya di room kita ini, Amang. Ada Amang Sopuaron, ada Amang Olop, ada Amang Desa Adat, ada Bapak Bulu Hers, ada Amang Kombur Adat Batak, dan ada juga Amang JP Simanjuntak. Terima kasih Amang udah mampir di room edukasi kita di sore hari ini. Oke, jadi pembahasan kita Amang Inang yang di dalam room ini, peserta yang di bawah juga. Hari ini kita mau bahas mengenai apa sebenarnya makna tandok dalam adat Batak. Kalau tadi mungkin Amang Inang itu secara materi saya sampaikan, tapi kalau secara adat nanti kita akan tanyakan kepada orang tua kita yang hadir. Ya, untuk Amang Inang juga yang mau naik ya, yang mau bertanya boleh juga naik ke atas Amang Inang ya. Boleh naik ke atas bergabung bersama kita karena ini adalah room edukasi. Di sini nanti kita akan bertanya dan juga membahas mengenai tema kita di sore hari ini. Oke, setelah kita sapa-sapa di sini nanti kita akan memberikan waktu dan kesempatan untuk orang tua kita memberi tanggapan masukan mengenai tema kita di sore hari ini. Mungkin secara lebih ke adatnya mungkin Amang Inangnya karena tadi kita udah bahas mungkin sedikit secara materi, tapi secara lebih ininya di dalam adat nanti kita akan tanyakan kepada orang tua kita. Oke, berikutnya kita berikan waktu dulu dan kesempatan untuk Amang Sopuaron ya. Jadi nanti ini akan berurutan Amang Inang dari atas ke bawah. Halo, selamat sore Horas Amang. Iya, Horas Inang. Iya, jadi Amang hari ini kita membahas tentang tandok ini Amang. Jadi menurut Amang lah, apa sih perannya tandok ini dalam adat Batak kita Amang? Sampai kalau kita melakukan acara baik sukacita maupun duka, tandok ini selalu ada. Kalau saya melihat ya sesuai dengan yang saya amati dan telusuri di beberapa merbas Indonesia mati sipata. Boy Amang, boy. Jadi makna tandok saya melihat di dalam tanduknya itu yang punya lebih menunjukkan ke makna adatnya. Apa yang di dalam tanduk itu. Begitu. Apakah boras napir atau eme namarlundu. Itu yang dimaknai. Kalau tanduk dari segi estetika dengan ya katakanlah teknologi zaman itu, cara itu adalah wadah yang dipersiapkan terhadap isi dari tanduk tersebut. Jadi kalau saya melihat dari segi adat ya, kita pakai adat itu kalau ke Batak ya kita pakailah istilah ugari. Ugari adalah terjemahan yang bisa kita padankan dengan adat. Kalau adat itu kan diadopsi dari bahasa Arab, ada bahasa Bataknya, ugari. Di Batak itu Inang dan juga kita yang ada di Komal ini, ugari dan tuho itulah indikator kebatakan yang saya temukan di budaya Batak Napolin. Demikian sebagai pengantar dulu Inang. Iya, oke. Tapi nanti ada pertanyaanku sedikit Amang Inang ya. Tapi terima kasih untuk Amang yang sudah memberikan pembuka mengenai tandok ya. Oke, berikutnya kita serahkan kepada Amang Olop. Bagaimana Amang tanggapan Amang mengenai tandok dalam acara adat Batak? Waktu dan tempat kita persilahkan. Terima kasih Kak Cika. Mau lihat tema di itu host nama buka ruang edukasi. Nomor topik apa sebenarnya makna tandok dalam adat Batak. Mulu pertanyaan ba au adorak sohu alusi
patadahono kudu diriku. Ulup berasal dari perkataan marulup, marulup. Kuarhu, marulup, margaku, hutagaol. Jadi parhuta-huta ro. Molo marulup, husukun namuku tiki sehat najulu wasa kuarhu si marulup. Alalas rohana seorang au. Jadi bama marulup-ulup. Jadi hutagaol margaku kasihan opunami. Jadi ima partinadan. Alani selamat sore Horas Yahubu Majua-jua Jua-jua Ahoy, salam kebajikan, namo budaya, Om Swastiastu, matur nuhun, rahayu, rahayu, rahayu. Salam hormat madi kita seluhna di Amang Sopuaron, Desa Adat, Bluher, Kombur, JP Simajuntak, Amang Tuana Burju, Royal Sinaga, Molo Sinaga, Raja Lutung Mai, Boy Mau Marhula-hula, ay boru aritonang hualap. Ate, Sinaga, Raja Lutung, nama dugonau pe aritonang. Imajo partinadan na parjolo. Alani tanggap aku ma, nabinani ito hoson, apa sebenarnya? Molo tadok dia ada Batak menurut pangatusiaku adong do kelasna adong tadok na met adong tadok na belga sia dia do tadok di bahanna ra ngasude behita nama boto alai intina anggo hakikatna najulu siabayun baru padan baru berkembang masonariokon ni inang amnang itohos nakaning adok sian plastik manang sedotan berkembang mamuse adong nama bain sian bonang manang ulos jadi tadokon baru idohonon inganan manang si baenon gabe si isiot isina biasana sona nirok ni amang sopuaron nakin boras manang parabuepir manang eme na merludu turiai tu ada Batak molo dangna tu ada Batak molo tadok boido inganan ni idahan alai khusus maju tu ada Batak tadok maknana molo menurut pangatusioku inganan ni akka nanaeng sibuanon ni ada Bataki manang halak Batak dinalaho marpesta las niroha dohot habot niroha hudok marpesta las niroha isarani pamuliboru hita suruh maparsoduk bolon na burju makuti ima tadok molo ama digabit mak manang ditenteng alana jarang do ama makuti tadok jadi molo di silulu tuh manang arsak tong do songoni buima boraspir, buima emena merludu. Maknana menurut pangatusiyoku ma molo sala. Boido anon dipatikos akan malu au jolma na sederhana do. Maknana omma menurut au mabukus nabinoan asahot di pulau ni tikos laho patupahon aha nanaing siliono hudok asa di pos molo boras buidu buano diguni buidu buano di plastik alai asa tikos hotot
ibae ma sonero kani amang so puaro na kani asa pulin ibae ma taddo. Molo secara duniawi ngorok boy plastik, boy torgoni asa harung godang. Dang sian godang nai. Duniawi alai sian makna nai do asa hotot tikos pulin dinalaho mangulahon adati. Imajo ito hos tapagajak penon asadong margilirak kita disiala nahu pasahati molo tungadong nasala boy tapatikos marhite akka diskusita Tuhan mana masu-masu laus rohonok kurotuhita selama pasca madihita saluna horas yang medan. Iya, selamat Paskah Horas Amang Sia Jakarta. Oke, terima kasih Amang untuk kata pembuka dari Amang Olop ya. Luar biasa. Oke, berikutnya kita serahkan waktu dan tempat untuk Amang Desa Adat Ragi Hotang. Waktu dan tempat kita persilahkan Amang. Lauliate Horas di Inang host di Horas, karena di Horas. koma di penonton keluni di Amang Sokwaron Olop di mah itu na di sono nakahula-hulai molo au ubain opi di saat Ragi Hotang sebetulnya guarhu opung jio sianipar nahwalap boru manalu melihat tema diaka damang perlu video nama baik judul apa sebenarnya makna tabdok dalam adat Batak. Jadi mau lihatnya mah bahasa Batak karena kebetulan on Batak kan mau lihatnya resotik gue ya campur tabdok adong dope madok kon naga bibui tayutihut tabdok muda tabdokku asabui identik pengertiannya estetika sebagai nilai tertinggi nekaningan dibuka host sebagai inilah bahasa palai kos ni sima jujung ni ina jadi ni anang gue nekaning na ipat orang ni amang sokwaron do namang tulang kolu putar gaul ngana itu sebetulnya makna naing alai tak ambil secara filosofi Kalau dingot iba tikinap danak iba jolo tu tadok baru binaim matu bahul. Jadi manario bolosong bahul babi najulu pakai bahul do pehami satu sonari tonggo pepenak ke bahul. Alengong beba potie menuain. Jadi tadohon nilai tinggi terlumobi di penempatan anak kanengane estetika ni ina sebagai nilai tertinggi songon pabuahon nilai tinggi ini ada di sian horong nama buanon talu mobima sian parupuan ni ima hula-hula membuat tadok tu pamuruon jalan asomal doi kalaksanahon alai nakaningan ni makna nai ima sebagai simbol ni alak Batak inganan ni parbue manang na ingan ni emena marludu pabuahon nadohot songon mamasu-masu marhite barbuena pir dohot mangido tangiang marhide emena marludu di jujung mai inata tu paguni alaman ni pamuruna dohot makna nakaningan dilo diero pakeon tabdok nageleng nagbalga sahatu baul jada adong dope idi gijangyo padahanan guarna balga matsaotik siat tabdok jadi alai saotik nagaribu ini posroha dia karena tua-tua namin nama referensi nama hite yakal jadi kami khususnya di desa Meat khususnya molo tardohon terbuat maon jala dingot na tua-tua hidup mabayon mabasiap bayo don na julu di bain alok si partulu tuban si tulus manang na si tulus opak solup si lima solup
au persakalengan. Maknanya pe ahama peran ni tadoho bulu apala di mana tulang manangna ulau apala si zalo jabarna balga na tadokna. Doho pengertianna di si makna ni tadohi patorang amang sopuaron nakaning do amang tulak olup imara nilai estetika tinggi ni ina parupuan ni alak Batak tu ulau ni alak Batak tulau ni pamuruon mulai nganana na zulu budo pe binerengi songono pun ibayar tu si pata tu tadohi alai tadok na medmet nganani napuran doa kagabir perdapuran ni tuai alai bolo tu kurang pe jaka pengertian niban alagi bagi maknana nakana ni dibain host budo pe non ni tabai dongan nakana tumua do na mengerti sian huta nagabi bui padi posod di komal tahun mau lihat ibu host horas. Dang marsuara na bor, udang marsuara. Halo, tes. Nungawi Bapak? Oke, terima kasih Nungala untuk Boro. Amang Desa Adat Ragi Hotang ya untuk pembukaannya mengenai tandok ini. Oke, berikutnya sekarang kita berikan waktu dan tempat untuk Bapak Blue Hairs ya untuk memberikan masukan dan tanggapannya lagi. Untuk Amang Bara 7825 Horas juga Amang ya. Horas. Oke, emang lihatin na boro horas na di kaamang na di bijang songoni manang di bigi-bigi siya toro. Yakin nga songon na dibuka kadongan niya ni tentang judul teri botarion tentang makna tadok di dokon ditanggapi kadongan tentang bahan na memang ngadapok naki ngadong guys bayon adong sepadan adong sanlugin gudang may sisway dohot di tempat nabi di dia kita tinggal adong bayon do di banda julo memang sisway do perkembangan ya sanari gabi gudang do maramasam tabereng ada isa sitong na wadah do na di bagasan ni molo na di pangatus yoku ima guarna jual alana molo di hita ala Batak adong dua na sebuah lepas kita ima apang dohok jual dina di bagasani isinai ido jual naking nga didok na borusan pabuka na hupatangi tangi nakin biasa na adong do dibain na isina napuran adong do dibain akan asing dibain na naboro na kung adong gatong memang tadokon na balga adong nageleng tohoro adong dua ukuran ni biasa na jadi memang di sini bain asa dapot anong memang di sini bain molo na balgay biasa na nasa sitong na molo mabuat jual iba manang na iman ni di bagasan ay tadoki kan inganan na donong aing molo isinay juali na jolo molo tayo hutan memang isilas di sido di kijang ni parbuhi pir na binuan nila di sido ulos na purat tiar ulos di bagasan ni di pamasok molo tandok na balgay lima patuduhon songon peran di ulau ni jala sonare pe memang atar jujuk do peta bereng di baid do pe kadang molo arong ka ulau si arong do pe nama bae songon se di bain ulos san gijang amen jala bar makna doi jala on kong isina ni bagasan on arong dua adong boras pir adong emena marludu ope mungkin kurang go hita bingung otong emena marludu songon dia do do beda ni eme haro do warni ludu naon orang dapok tatu si do ludu naon ayana naman ta bereng butir ni emeng sa sitong na kanalong do di si ludu na imatapuk nai adong dei geleng di si do eme na marludu jala tu dia do sa sitong na anong bemeta jabar ko tu dia do dibuan eme na marluduon tu dia do boraspir adong do tong makna ni iri hita biasa anak kadi udah sorma tua manang ulahon sorma libulungkar sai eme na marludu do dibuan artinya na marulaw nga mareme na masak ido di peturu di si iban na ibuan eme na marludui
Ay dang dosi memang molo di kota ada dong eme biasanya memang tong nama boras pirna maribuan ala ni mau luluan eme ala peng angko maknana tetak do di hatana petong do eme na marudui ati pega berupa boras ribuan ala ni kan ala ni tempat dunungai nge molo di kota dang heduluan memang molo eme jadi molo PGB ka boras piri dibuan ala yang go di hata tetak do eme na marudu ala makna dui di halak Batak. Jadi molo tuaka hapiakan dan nong boy mate lanjut na pori mate songo pabuka alaina jelas molo na di pangatusiokku molo kurang lubi pe memang isinya ne bagasani jual lot to yuno ko ni dang boy lepas kita apang doh jual ido sen ada Batak tai jala di setiap bagas biasanya saya do sana marapang na marjual tinakan ada duai mangalap do manaruhon kani do majalo do mangalean ido pung sini na dua ita pakai tersongoni majo songo pabuka malate mana baru ita bayak kadong amma. Oke, terima kasih untuk pembuka dari Bapak Blue Hairs. Hai teman-teman relator Batak Unik dimanapun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Relator Batak Unik. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.